Ka a je ni a wum ma, ka yɛtɔɣ bila n-yɛn niŋ yili ŋɔ ni. Zaŋmi a ninkurilim zaŋ sɔŋ tiŋa. M bɛl o ka alaafee, binshɛɣu be o zuɣu ni. A ʒiya tɛhim viɛnyɛliŋga o. Tɛhim viɛnyɛliŋga. Ni ku yɛn bɛ alizinnim be o ni ka a bi bɔri Naawuni yili ŋɔ maa, alizinnim ku bela m-beni ni. Binshɛɣu din niŋdi yili ŋɔ maa ka alaafee m-bala. Yin yahili m-bala maa. Yi ni yɛri ka n kuli bi mi ni yɛn yɛli ya shɛm ŋɔ maa, di pala n gba zaa di bi tɛhiri ma mi. Jalil bini maa gɔgaligi mali ma. N gba shee ka n zaŋ gba zaa ninkurilim kpe di puuni, ka zaŋ li sɔŋ kpamba ka bɛ lihi ti ma. Dama binshɛɣu din niŋdi ŋɔ maa, so na bi wum li pahi ti zuɣu. A mi ku tooi beni ka ka baŋ su a. M mini ya zaa ha na bela sulinsi puuni, n ku tooi su m maŋa. Shee ka n zaŋ ti sɔŋ kpamba ka bɛ lihi sɔŋ ma. Gɔgali karili mali ma, gɔgaligi mali ma, suhubɔhibo mali ma, Aba Jalilu, Aba Jalilu, eh? Shee n zaŋ ti sɔŋ ninkura. Ajiya, di mini sɔŋbu sahim kubu ŋɔ, ku lahi sahimbu ku kpɛm din ni pumpɔŋ pumpɔŋ ku wusi saha shɛli chɛ ka di di saha. Ajiya, bee m biɛli ka m ba ʒimi n-ti naɣi bala. Eh? Ʒini n na. Wuhim ma Jalili ba ni nyɛ so. Bɔni ka yi naŋgbana ŋɔ maa yɛri yɛtɔɣa din gari din nyaŋ ya lala? Wuhim ma o ba ni nyɛ so, man ka a pa daɣiri. Ka daa mani n-go pagɔrisigu n-dɔɣi Jalilu. Ka daa ni go pagɔrisigu duɣ o zuɣu, di zuɣu ka o be lala. A ku mo yɛli yɛtɔɣ shɛli boo? So yi shiri ku ʒiya ma ʒi karili ka a dihi ma ŋɔ maa, bɛ a pun yɛri li la sambani ni. Ka a ba ʒim ka ŋun ʒim, ka a ba ʒim nyɛ Jalilu ka ŋun ʒim. Kai bihi ŋɔ! N bɔhila bihi ŋɔ maa yɛltɔɣa shɛli. Bihi ŋɔ maa bɛ noli di bi yirina aliheri. A masta o ni zaŋ dɔɣu maa gari yi ka gari kpɛ duu maa, o na be di ni bee o yina? Nyin ka n yɛri maa, yaa masta ni gari kpɛ duu maa, o yina bee o na be duu maa ni? Birigu n-kpalim ma, a bi lan wumda, a bi lan yɛra. O yɛlimi ni a di lan garigi maa. Ai, eh? Wummi ni yɛri a shɛm maa, wumma ya a masta yɛtɔɣa ka n yɛri maa. A gba kpɛla yɛri pahi o zuɣu. Lala yili maa dini m-bɔŋɔ. But yili maa din dee man niŋ ka di yooi maa o beni. Dunoli maa gate maa yoomi. N o beni. Gate maa ni yoomi o beni. Yeah, ti chami. Ti chami. Dimsɔri puuni ŋun lee nyɛ Mr. Jeli. Mr. Jeli, yeah. Dimsɔri puuni ŋun nyɛ Mr. Jeli. Alaafee. Yeah, alaafee. CID, ti yila police headquarters, CID nyɛ ti. Police headquarters? Yeah. Okay. Ti wumma ni ti suspect la case shɛli yili ŋɔ so ka ti ti tibili ni ti kana ti vihi yili ŋɔ. Ti suspect mi kamani kum bela yili ŋɔ. Suspect mi ni kum bela yili ŋɔ? Yeah. Ni kum. Ai, ka kpe, ka, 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 ka ni kum bela yili ŋɔ, di zuɣu n taɣisi. Okay. So, ti, ti, I mean, ti ni tooi nyɛ soli ka ti kpe n-ti search. No. Jali, ni wula? O n tiɛha ti puhiri ka bi kana. Ma ti yila police headquarters. Case n kana n wuhiri kamani kum bela yili ŋɔ. Kum? Nir ni kpi la? Yeah. Ayi, o ʒi waa, man gba zaa ʒi waa, ba lee bi ka waa yɛl shɛli din niŋ ŋɔ maa. Ka ŋuni loori yɛlo yɛlo maa? O ʒi, man ʒi waa, ba lee ŋuna. Ba lee bi ti yɛn ni foon ni daa kpalim yɛl ka ayi, o ʒi waa, ka ŋuni m-bala. Ka nyini nyɛ Mister Jeli. Ka nyini nyɛ Mister Jeli. Yeah. Ka yili ŋɔ ka a be. Yeah. So yili ŋɔ m-bala ka wrong direction ni. So timiya ti soli ka ti vihi. Binshɛɣu ka yili ŋɔ, ti ni yihi ya. Dama o ni yɛri maa, a yɛn din kani ŋɔ maa, ti zala yɛli yiŋga. Imma ka ti vihi yili ŋɔ maa bee ka ti gbaagi a chaŋ police headquarters. Ka di daa di nyɛ kum ŋɔ maa, amaa ti ni mi ni binshɛɣu ka ti yili ŋɔ. To binshɛɣu yi mi ni binshɛɣu kani, di ŋɔ chɛliya ka ti kpe nti vihi yili maa. N vihi yili ŋɔ kaman wula? Ai, di dina ba binshɛɣu ka yili ŋɔ nyɛ bee? Binshɛɣu ka yili ŋɔ. Binshɛɣu ka yili ŋɔ. Di ti ni diri ŋɔ so shɛli. Ai, mana mali shashi maana. Mana ka n chaŋ ti yoogi, o lee be yili ŋɔ. Binshɛɣu ka yili ŋɔ. Binshɛɣu ka yili ŋɔ. Ku ku pili firi ka chaŋ. Ma din ka man yɛri maa gba, di nyɛla waa yɛltɔɣa ti nuu ka. Ka chaŋ ti yɛn ʒiya mi chaŋ. A ku ŋɔ yɛli ni yɛli yiŋga n-yɛli ma, ka ti lee be ka ti muna chaŋ. Mister Jeli, ka naŋgban kpeeni ŋmɛbu ka ti kana, di ʒila yɛla dibaayi. Ka chɛ ka ti search yili maa bee ka ti zaŋ li. Ka chɛ. Ʒiya ka o ʒili kpɛhina. Dɔɣu ŋɔ gba ti ku ʒila ni dɔɣu ŋɔ ka o ʒili kpɛhina ti za n-ti sɔŋ maa. Ti mi ka mi yɛn ʒili n-dɔɣu ŋɔ ka o ʒi bini ŋɔ maa kpɛhi n-kpɛhina. Ʒiya. Yɛltɔɣa shɛli n yɛli maa, di ku tooi sabi. Di mi hankali ku tooi deei li. Di mini ti na bi nyɛ ninsali yili ŋɔ maa zaa yɔɣu, amaa dɔɣu ŋɔ mini tiram ka kana ti tom bini. Yɛli ya ti yɛltɔɣa shɛli din yɛn deei ti hankali, ti hankali ni tooi deei shɛli, amaa n yɛli shɛli ŋɔ maa maa, ti na ku tooi saɣim li. Ŋɔ zini ti kuli ka maa, ka ti yi. Na lihi a nyɛ binshɛɣu din Ka back maa, check the back maa. Yi bɔra ti yi bɛ dundɔŋ ni duri maa zaa ha, n ti nyɛ din yɛn nyɛ binshɛɣu. Ma binyɛra ŋɔ maa doo maa, n hankali bi deei li. Aisha, bɛ ŋɔ dini ti ni ka maa. N lɔɣa mi la pali shɛli je zuɣu. Dirigu ti ni tooi n chɛla la. Bee ko yɛltɔɣa ka a ŋubira ti ŋɔ. Check ka search hall maa ni. Ka search hall maa ni. Mister Jeli, ti ku malila clear evidence. Solid one. Mini nyɛ binshɛɣu maa di ka chɛ. Yɛli ŋɔ maa saha kaman di pun ne ka yɛri ma. A nya? Trunk maa mini dɔɣu maa ni karante maa hankali ku tooi deei li. O ai, di nyɛ din ŋuna ti ni zali, ti ni zali maa. Ti daa chaŋla ti lahi bɔbu ka trunk maa mini karante maa chaŋ. Ka ti lahi maa ba? Ai, maa ti lahi, ti ni pun zaŋ puɣi di. Ka dɔɣu maa? Ya ti ni daa ʒili na ti malila di bukaata. Yi zaŋla a dɔɣu suŋ niŋ o duu puuni. Hankali ku tooi deei li. Ka ti ni ba ti ni sɔŋ li zaɣ ŋɔ. Din tom do shɛli polo maa soli ni m-bala. Yi yɛn kpe yi kichin maa. Di zuɣu hankali ku tooi deei yi ni diri fiila shɛli maa. Yi maanila dari ka zaŋ li ŋɔ sɔŋ yi hall puuni bee yi kichin puuni. Dawa ŋuni dawa ŋuni bari doo maa ka yɛli Jam Street. Amma di doo maa ka kpaya fulo bɛn shɛli tini ku sɔŋ ni. Din mali ti kani kani. Ka ti kana kpi. Din mali ti kpɛri ta. A nyɛ problem. A nyɛ problem. Ti niŋla serious paa ka be kpɛŋ ŋɔ maa. Be serious. Daddy! A bi tima laɣitira ka yɛli ma. Yaɣari kuhi maa. Aisha tuma ka dora da karmi. Aisha dora. Jalil! Jalil! Aisha, inin ka ti bola. Aba, kan ti zɔri ka wari maa. N ŋɔya, mali zaŋ ka n bo. Bipuɣimbila n-nyɛ a mi tia maa lan ya. Aisha. N wumya, a yɛla ni dee alizinnim be o ni be o. Ka n ŋɔya, chaɣ n bo yɛli ma di Naawuni zuɣu. O gbubila dee suu laasabu bee marafa ka o gbuba. Ti bela dundɔŋ ni ka o ti kuhi. Ti bi mi, a ʒiya mi ya ni ka a ti bola ka a kana o be duu maa puuni. A ka yi bi mali. Duu maa mi kparimi. N ŋɔya, so yi ti niŋ ŋɔ maa girigiri ŋɔ maa, yi vihirimi n-nya o gbubila suwa, o gbubi bini ka mali di shili. Duu maa ʒiya ŋɔ nyɛma m bi kpuɣi chaɣ n-gbiɛɣu. Kɔi, ka daa yi kuli bi nya o ni gbubi binshɛɣu. A to ti chɛma. Kɔi, haba, n di ti m-paŋ, n naba ala tam kpɛŋ. Ti chɛma. Wasma. Ayo, ayo. Hai. Hai, bismillahirrahmanirrahim. Mba, ka wuna, ka wuna. Ka wuna, ka wuna. Ka wuna. Ka wuna. Acho. Ka ya obi. Aisha. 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 O kana. Obia. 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 Yoma kpɛmna kpɛmna. Ya. Kpɛmna. Kpɛmna famma bahi. Asibiti yili zaa. Ka bia ŋɔ kpe duu. Ti ku bɛn ti kuli kuhiri kuhiri shɛli m bi di. Ka bi ŋma ʒimi de alizinima n-kpe o. Ma mani n-timo na ni o ti bola maa. Oh. Mani yɛli yo kana ti bola maa. Asibiti yili zaa ka Jalil kpari o maŋ niŋ duu. Ka ti kpa kpa je niŋ sin kam niŋ ya. Asibiti yili zaa maa m bi di m bi nyu ka yɛli yo kana ti bola. Amaa n lee ti mi ni bi boli kaapinta. Ka kaapinta lee kana ti kab duu maa ka ti kpe n-ti ya. O kparimi. Nya. Ma mi dundoli ŋɔ lee kparimi ka n yɛri ŋɔ. Nyin ŋɔ be o. Yoma. N ti mi ni n ti boli kaapinta ni ka kaapinta maa lee kana. Asiba zaa ti walimi je. Ka ŋɔya. A ŋma shiri, o ŋma shiri. Shɛɣu kapinta ŋɔ ka a puni bɛ duu maa ni wɔhira. To ka bia ŋɔ ka n tim o chaŋ ti boli. Eh, kapinta maa bɛ ya. O na bi kana. Shɛɣu yo duu maa yaa. A ŋma shiri. Eh, ya kana. Eh, to. Kapinta maa kana. N ŋmaya. Aisha ti yɛn niŋ wahu maa ni bɛ kpɛm maa. Eh, nyin kama duu ŋɔ. Aba ka n kuli ti zaŋ n yɛri biɛɣu na ti kana. O yina ni yɛli mi o ku za kpe. O kabiya. Eh. Ka o yina ka a lee kari nɔ kari niŋ ŋɔ ka Eh. Bɔyi kuhi duu maa na. Eh, mara na gari ka. Kpɛm na. A din bi nyɛ a dundoli ŋɔ. A bi zɔri chana. Din mali ma maa ka ya ya kana kabi dundoli ŋɔ. Eh, di bi nyɛ o gba. Eh, gari ka dundoli. A mi la a mi ni kana. Kai kapinta. Gari maa. Gari ka dundoli. Ka sa ka o zɔri dabiɛm. A kuli galisi kpɛm ŋɔ ka bɛ na ka dundoli ka a ʒiya. Eh, nyɛ ke ke eh ku zaŋ ka laa kai a yɛ ti kaya ni yɔɣu. Eh, what? Eh, nyama. Gari maa o bia. Afa. Afa yimna. Eh. Yimna. Afa alafi. Kan haya. Ajiya, n bɔrimi ni n bɔhi. Sumsani! Ajiya, a problem ku nyɛla dini? Ya ar wahirimi, a ku bɛ duu maa n wahirimi. Din mi nyɛ a yɛli muɣisirili, n duu m-bala ka n be di puuni, ka kuhi di nyaaya, ka a ti chaŋ ti zaŋ a kaapina ni bɛ kabi duu ŋɔ. Bɔ ka a kpe a ti nya? Kuhiri shɛli a ni kuhiri ŋɔ maa, ka daa dii bi muɣisi ma ka muɣisi ŋuni. A ku kuhiri shɛli ŋɔ maa, ka di bi muɣisi ma. Jɛlin ŋun ka bɔ ni di muɣisi. Ka n chaŋ ti bol o na, yi o kana ti karinda, di maa alizina yɛtɔɣa m-bala. Eh? Din sani yaha. Ka karanti shɛli o ni lan gbubi ŋɔ maa. N bidibigi bala maa. N-ŋɔya. M-bɔŋɔ. A bɔŋɔ. Hali ni kpɛna yaa. Ti ni kpɛrina loori ŋɔ ka n di zilisi. E to lɔri maa ni galisi ya ŋɔ maa ka je ni n dihi tabili ni ŋun bala. Yuŋ la n mini o sa bala. Ya polo. N sa nyɛ o la mɔɣuni. Maa mi ka yiŋɔ forest maa ti ni gulli. N mini n nachimba maa. Mɔɣuni. N sa ku kanimina yaa. N ti nyɛ loori ŋɔ ni zaya ka o ku doli loori maa zuɣu. To mi zilisiya alizinnim ŋɔ sa zaŋ o n chaŋ ti zali nimaani maa. Di fam ma bahi. Din sa chɛ ka m bi nya o gbaai shee yaa, ti sa zala ni ka bɛ ti ku kari loori shɛli na ti gari. Ni motonima ni o kula so. Ni ŋuni n-ku so bee so n-ku so? Din sa gari ŋɔ ka n lɛbigi n zaŋ n jaangbee tirili ka tahi n tahi wurim lala loori maa. N ku tahi tahi wurim wurim ba. Ka di na bi sa kpiya. Ti ni ʒiya ŋɔ yaa ʒiya lala yili maa ni maa bia bi sɔɣira tɔ amaa bɛ na maandi shili ni bɛ chaŋ. Naawuni n yuwa niriba sa yɛn tahi bia ŋɔ tahiri shɛli din ka sa zaŋ tahi ba maa. Naawuni n yɛli ni a wahala di bahi yoli. To di zuɣu yaa ti miri yaa ni ba ŋɔ ŋɔ maa n yi pa m miri o shili maa ka n deei ka a bi baŋ ka n labi yiŋ yaa n kpuɣi jaangbɛɣu mali shili kana. O ni yina ni karanti ŋɔ shɛm ŋɔ maa, a bi wum o yɛri ma yɛltɔɣa shɛli m ma ni o ma dɔɣiri ka o yɛri shɛm ŋɔ. Ka a yi ka chɛ ti gula yɛn bahindi ti. To a nyɛ yi zuŋɔ paɣa a yi ni bɛ shɛm loo. A boli nina ni o ti tum o tuma ka daa yɛn wuhi ma ya ni yɛn tum n tuma Ka shɛm. na balim o ka o zaŋ suu ŋɔ kpe o ni zaa ŋɔ maa ka za suŋ ka Abdul Jalil zaya ŋɔ. O zaa ŋɔ bi wuhiri za viɛlli. Asia. Kapita, man nyini ka bɛ daa ka ti ka bi doli o. To ka ba ti ka. Ai baŋ ni duunya n ka ti ka. Naawuni zuɣu so yi da so yɛn ti yi. To, na chɛ kuma ya yɛn kuli la yiŋ n zaŋ jaangbɛɣu. Di ku nyɛ shɛli. Lala ka n yɛli maa, ni yɛli shɛli ka To laa ka n yɛli ŋɔ. Ma fa ya kuli. Ma fa ya chana a lamuna. Ha? A nyam zuɣu biɛɣu. A nyam zuɣu biɛɣu. Kama ti paɣa nema yili o. A ʒi a mali problem pam ka taba ka a mali problem yili o. Ka kuhiri bɔɣa bɛ duu kuhiri maa. Yima. N nam na n-doyi maa. Abo. N nam na. Muna yɛn kpɛ duu maa ni Jalil muna yɛn kpɛ duu maa ni ka chaŋ ti nya binshɛɣu din bɛ duu maa ni asibili yɛn zaa zaŋ kana muna yɛn kpɛ duu maa ni. N kpɛ duu la wula. Yɛn kpɛla duu maa ni ti nya binshɛɣu din bɛ. A bɛ kpɛ duu so a bɛ kpɛ. Jalil yɛn kpɛla duu maa ni. A bɛ kpɛ duu. Yɛn kpɛla duu maa ni ti nya binshɛɣu din bɛ di puuni. Shee kpɛla duu maa ni paɣaba chɛro bidibigi duu suŋɔ Jalil ni kpɛ duu ŋɔ ni shee n nya binshɛɣu din bɛ duu ŋɔ ni ni nyɛla binshɛɣu din bɛ duu ŋɔ ni yi nya binshɛɣu din bɛ duu ŋɔ man gari kpɛ duu. Ka di bi muɣisi m mina n shee nya binshɛɣu din be duu ŋɔ mi na yɛn kpe di ni. N ŋɔya, man ni yɛn yɛla shɛm ashiya, a nya yili sokam malila o duu ni o yaɣili. Man yaɣili m-bɔŋɔ, yi mi gba yaɣili m-bɔŋɔ. Dinzuɣu man ni yɛn yɛla shɛm ya, so di lan kpe man yaɣili, so mi di lan kpe n yɛla ni. Yili ŋɔ sokam lan kpe, amaa yi yihim ma a bihi puuni. Yihim ma a bihi puuni. Jɛlili n ŋumiya. Yihim ma a bihi puuni. Shɛja ka n niŋdi maa dan tuuwa nim nyɛla shɛja yi ma nyirisi. Aja ti chaŋ. M biɛli pɛn kpim ma. Aja. O pɛn kpim ma. Yi ma nyirisi. Aja garima. Aja garima ni ko zaŋ suma. Naawuni zuɣu nyɛma Naawuni zuɣu to yɛn yi. Garima maa ni sɔri lan kpe so so kpe. Sɔri kpe so yɛla. Sɔri kpe so yɛla. Sɔri kpe so yɛla. Sɔri lan pu so. Sɔri lan pu so. O chɛmiya. Sɔri lan kpe so yɛla ni. Jɛli ka ni yiri bin ti mi a yili. Ai ai. Ti chɛ ka a biɛli mi a yili ka a mali Aja aja aja. Ti ma ti mi. Ni mi. Ma ka bini. N bini. Yili ŋɔ a bini nyɛ. A na min da simiti n sɔŋ yili ŋɔ. Jɛli ka nyini mi. Ʒiri lan nya. Ʒiri lan nya. A ŋmari ʒiri pam. To jɛli. Yam ʒiri lan. N ka ni yɛn yɛla yɛltɔɣa shɛli. Ɛ chaŋ. N ku yɛla binshɛɣu ka di tiya ka bi yɛli ni mani. Naawuni zuɣu di bɛ diba. N ku yɛla binshɛɣu ka di tiya ka bi Naawuni yɛli ni zuɣu di bɛ diba. Yɛlima. Man ku Yɛlima ka n ku yɛli shɛli. Naawuni viɛligi ma. Jɛli Naawuni mali ma. Aja chelo. Ma Naawuni viɛligi ma. Naawuni taɣi ma tima. N dima Naawuni niŋ ma abarika niŋ a ni. N ma Naawuni zooi ma tima. Jɛli Naawuni zooi ma. Di chɛliya ka di yɛ ka ti. Ʒim di viɛri nyingoli Jalili n ku yɛla shɛli n yi yɛla noli din tabila a tuzo bihi Jalili a ti yaagi a noli n tumari ka taali n deeya ka paɣa ni n duma la Naawuni ni o ni dahim ma shɛm maa dahima nyɛli ka Naawuni zaŋ tima m niŋ imaani Jalili Naawuni mali ma tima Naawuni viɛligi ma tima duma Naawuni niŋ ma abarika niŋ a ni n ka ni yɛn yɛla shɛli ti yɛma ni sɔri lan kpe o kpee yɛla ni yili ŋɔ o ka alaafee ka alaafee n bala n bi tɛhi ni ti bɛ ti biɛhigu ka o bɛ o biɛhigu sɔri lan kpe o kpee yɛla ni ka din tooi niŋ din ka a bɛ duu ŋɔ di bi maha di bi mahi ti sambani ŋɔ ni dundɔŋ ŋɔ ni biɛɣu zaa ti so bi di so bi nyu koma so bi su hali ka yuŋ ŋɔ ti zibiri ŋɔ ka ti ni ti sɔri lan kpe o kpee yɛla ni yili ŋɔ jɛli din tooi sabi to amaa so yi bi kɔŋ ti ni nyɛ tab kpaya a nyini yaɣa yina ya ka a yi n-chaŋ ni biili shɛli puuni din na kuli beni ŋɔ maa, zuɣuzuɣu maa kuli be ti lala ka yi tim ti ni n-yi nti be a biɛri shee ka ti chana. Ka a ni yi maa ti yɛn labina, a ti yɛn kana ka bi lan paai ti ŋun ka a di yɛn niŋ, bɔɣa di yɛn niŋ. Yaa a chaŋ? Eh? A zo so zo nyini malila suhukpeeni hali. A nya a biɛli yimla duu. Yɛltɔɣa shɛli din na be yili ŋɔ maa, a nya di kpaai shee ka mali suhukpeeni yira. Oi! Jalla Jalal. Naawuni kpɛma kpɛma. Wula ka o yɛli? A ni kanna maa a nya o soli ni. A bi nya o ni zaŋ loori gari. M ma n-nyɛ o, ka pa o napɔŋ yihi ma, bɛ naan vo ma n-kuna yuŋ. Shee a yɛn beli ni niŋ ma taŋkpa shɛli? Ka taŋkpa bihi ka o niŋ ma ka n yɛri ma. Shee a nya o zaŋ loori maa vaagi ti gba napɔna n-yihi ti. Dundɔŋ ŋɔ puuni m mini bihi ŋɔ yi di bi guugi o di ku yɛn mɛri ti mi. Jalilu, Oi! A mi Jalilu ni tum ma tuun shɛli zuɣu? Di zuɣu ka m yɛri ni bɔ zuɣu ka a yi maa? Jalilu gba ma mi n-tu ni sheegi. Di kuri ma la lari. Ka lan tom yɛli ma ni m ba lani m ma pani Jalilu. M beni yɛli shɛm maa. N ka ni yɛn yɛl o shɛli. Mani ka Jalilu tuma. Ni sɔri lan kpe o kpe yɛla, a bi nya ti ni na ʒiya. Ni sɔri lan kpa o dundoli ŋɔ polo. Hali a tiɛhiri nyami gba ni ti di lan kpe o yɛla ni, o gba ku lan kpe ti yɛla ni sokam be o biɛhigu di loori ka o vaai guui yima. O gbaai ma tu, m mi ka ka n yɛl o yɛtɔɣa shɛli. Naawuni malimiya ti ma. Naawuni niŋmi abarika niŋ ya ni. Dua Naawuni zoomiya. Naawuni baamiya ti ma. Dua Naawuni viɛligim Jalilu. Dua Naawuni malim bia kam. Naawuni niŋmi abarika niŋ bia kam ni. N ku yɛli Jalilu shɛli. Ma, amaa nyɛ m biɛli ni chaŋ chandi shɛli maa. Naa niri ku ŋmaali ja ka o chani maa ka loori maa luhi n-ku luhi. Nyama ka ti kuli bi nya o chɛra bɛn ti bɛ ti zaŋ o chaŋ ti sɔɣi. A shɛla ka a nini kuugi? A ʒiya ma diri naa maa. A shɛla ka i nini kuugi? A ʒiya. Eh? O yɛli shɛm maa yɛma ka o yɛli maa. O ni ku kpi ha ka ku naai. Moya o yɛn yi bula ka o yɛli ti. Ni so ni miri o dundoli ni ni o kpi. Ka mani yɛn kpima bɛ nyini bɛ ŋun bɔ bɛ ŋun o ni. A ʒiya. To tuma loori maa lu ku o. Bilim yɛtɔɣa ka yi yɛri maa. Dagbamb n yɛliya ni binchɛra so gali. Ka lan tom yɛliya ni kpahichɛra so dundo yaɣu. Dagbaŋ kpamba maa n-lan yɛliya ni m mali yɛri sola kɔŋ yɛra, Naawuni mali jɛlili ti ma. Bilim ka yi yɛri ŋɔ maa, a nya o ni beni ka yi bi nya o bukaata ŋɔ maa, o yi kani zuŋɔ zaaha takahi ni di nya. Di lan di ti pala di ti pa yɛli lala. Chɛya ka o beni ka ti zaa beni. Ma, bɛ je li, bɛ je li, o ma nyɛ. Hey! Jɛlili ŋɔ ma nyɛ. Chɛmiya, chɛmiya ha, chɛmiya ha. To jɛlili nyɛ di sɔrila n-kpe o yɛla ni, to sɔrila n-kpe m ba yɛla ni. Ɛɛn, chɛmiya. Kaman wula, bia ŋɔ a pun tuma mi ka a gba zaa ti lahi tuma, jɛlili tuma bɔɣa niŋ. Taali bɔ ka n tum Naawuni? Bɔ ka n niŋ? Ɛɛn, to sɔrila n-kpe n yɛla ni. Sokam chim o chandi. Sokam chim o yaɣili. Ɛɛn, sokam mi pun malila o duu. Bɛ nyɛla bilo yaɣili. Sokam mi malila o duu. Yɛn kɔɔli mi boli yi biɛli na ka o kana ti kɔhi yili ŋɔ ka ti zaa yi yili ŋɔ. Musa. A biɛli ŋun be Ankara ŋɔ ya biɛli mi ka jɛli yili ka yi zaa so m-mi. Ka yi zaa so m-mi. O mali o yaa be yili ŋɔ maa ŋuni be yili ŋɔ. N yɛn boli o mi ka o kana nti kɔhi yili ŋɔ. O kɔhili ka kuli ti zo dabba sani, nya yi mi yi ni yɛn kpa luɣ shɛli. Kai. N pun niŋ zuɣu a ʒiya ninkuuya pam ka dama ka o ninkuu. Naanzu paɣa so n-yɛn nyu m pun Naawuni zuɣu. Naanzu yi bi labi yiŋa m pun Naanzu paɣa ŋɔ ninkuuya pam ni yooi o di tin yɛli Naanzu paɣa n tooi kabi duu. M mi o mi m pun Naanzu o ninkuuya pam a ʒiya ninkuuya pam Naanzu a ʒiya ni tooi kabi dundoli ŋɔ. Mi loori maa ni lu kuwa di ni lu kuwa a nyɛ o daa lan ku duni di zuɣu ka n ku zo n-yi maa. A ʒe alizinni m-bala o ka na ti bi ku gbubi ma. Ka o be a ni? Aisha. O bɛ ani, o bɛ duu. Yooma yooma ka. Bɛ dɔɣirila sapashini. Ka zaŋ suɣulo a kandi maa na niŋ ma nyaɣisim pam. Oi, an kana maa di ŋmanila zuɣu suŋ titali ka n niŋ ma. Jalil na be duu. Jalil ni ŋun bi lan zɔri so n di na yɛn timla bihi ni a yɛli ŋɔ, a yiŋ ti yɛla. N waya. Jalil ni ŋun nini bi lan tiɣi ma. Ee, a ʒiya. Pa Jalil zuɣu ka n kana. A mi bo, pa Jalil zuɣu tahi ma na yili ŋɔ. A Jalil zɔri so hoo, o bi zɔri so hoo, di bi nya ma. Man nyini pun su o, bɛ o, nyini pun su o, a zuɣu ka n kana maa. A marafa kukolli su marafa daɣu ŋɔ ni. Eh? Pa alaafee, pa alaafee. O, man bi mi ni nyuli ka a daa zabi n kun dɔɣiri kpɛma ka fa bihi maa, n fa tabili yili ŋɔ, n fa tabili bɛ daarizichi, n fa tabili m biɛli maa daarizichi. A ʒiya m paai sɔɣu suŋɔ. Naawuni zuɣu man mi ŋuna jɛrigu nyɛma. Naawuni zuɣu man ku paai sɔɣu. Ayi, biɛɣu yi neegi, man ku gbihi yiɣisi a yiɣisula ka yɛn luna. A kuri ka n kana maa. Ka di dolila soli. Ŋuni? Ka di dolila soli ka kari nyɛ ti. Man ŋun di n yi dan nyɛvili. A daa mi ti ni niŋ shɛm ti nyɛ taba. Ni niŋ shɛm hal ti dɔɣi bihi ŋɔ a daa mi. Ama ni daa be a ba yiŋa, a mani ŋuna daa turi o kpaligu ka o tamdi ka yi dira. Ka di nyɛ zuŋɔ ka di niŋ ka yi dan ti kani, ka di nyɛ bia bi ni n-kana paai dundɔŋ maa ni ka a ma na bi tiɣi a puli. N daa kamina nti dɔɣira ka yi ma na dɔɣira. M paai ka yi ma dundɔŋ maa ni ka o na nyɛla bia dɔɣira. N bela dundɔŋ maa ni ka bɛ dɔɣi nyini. N na ŋun ninni nyɛ ninni maa nɛma. Ka ti zaŋ ma yina niriba nti yɛri. Ka nyɛ ŋun yɛli ni a kuri marafa ka na ti ŋmɛ ma m-pahi yɛlimaŋli zuɣu. Ka gba ma di daa ka yɛla. M-pahi yɛlimaŋli zuɣu. A yɛlimaŋli nyɛla dini? Wula ka na ti yɛla? Ka so ka ti yɛla. Wula ka na ti yɛla? Ka baŋsa yaa ni nyɛ shɛm maa yaa, Naawuni zuɣu nimbe ku nɛmi, pa dam ka nyu, m bi vali ti kpula, ka di haai ma ka m bi mi ni yɛn niŋ binshɛɣu, n ku mi ni a kuri ka n kanna. A tizɔro kana yili ŋɔ bee o bi kana? Yɛlimaŋli yɛra, yi niŋ ti aliheri pam. Yi niŋ ti viɛnyɛla biɛhigu ni pam. Mani! Hey! Hey! Bashiri! Ayi ma. Ka a ŋmɛ ko piɛla. Ayi ma, ayi ma. Mbesi mi, ma mi ni ku saa mi a. Ŋɔn wai afa nim maa. A bi baŋ ni sɔŋ shɛli. To ŋɔ maa n-chɛ ka afa nima ti kɔŋ naŋgban yini niŋ ba maa. Ayi, ayi ma. Fasara maa a bi baŋ. A ni chaŋ ka a be ti yɛli ni ŋuni n-ku m biɛli, ka a bi tooi yɛl o shɛli, a mi bi niŋ o shɛli, di gbɛbu ka ŋme a maa. Ka nyin bi baŋ, ka ku tɛhi ni ni ŋme a kpɛma, wa labisi bia nabisi, a ba ŋme m-mali labisi. Ayi maa ni wuhi shɛm m-bala maa. Wa! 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 Baʒini! To amaa Naawuni zuŋ pɔmi ka bɛ labisi. Ti ni daa mali ku shɛli ŋɔ, bashi yim mali kuli. Bashi yim mali kuli. Nir ku ku m bia, m paɣa, m biɛli ba bee m ma ka lahi be dunia. N daa bi mi ni n dɔɣiri kpɛm maa ni kom paai bɔbu maa a nuuri a peeni. Oi, a shiri bu shiri bɔna la babu fiili. A bi yan chaŋ ti pii yu shɛli. N niŋ kom paɣa bɔbu ka n nuu ti be di puuni. A yo ni n chuɣa n tali. A yi ti nya ka paɣa doo kom paɣa bɔbu n pahi o paɣa zuɣu doo maa n chuɣa. O kpimi ka do noo. O bi zaŋ ti o. O bi mi mɔri bahibu, o bi mi bihi dihibu, o bi mi bia biɛra. A ba o daa nyɛla ninvuɣ kpiɔŋ daa nyɛ o doo chuɣa fu o ku tooi bo paɣa. A yɛla ni ŋme amalifu maa. Hikaya ni ti kuwa ka a yɛn tum bee n yɛn ŋme n kuwa ka a kpi doya ka n naan yɛli a ni yɛn yɛli shɛli maa. M bɔri ni di kpɛhi a tibili ni pɔi ka n naan kuwa. Din chɛ ka n wolisiri time maa. To yɛlimi ka A mi bɔ? Yɛlimi ka M beli maa o daa yɛn bo paɣa ka a tuhiri o. Domin a je ni dee o kpuɣi paɣa na nti dɔɣi bihi n-gabi bihi maa puuni a bihi ni ka o ti kani ka fali yɛn pirigi ka bɛ gba yɛn mali pirigili maa di puuni. Bɛ o bɛ ka dina. A baabu siimi. Ka a piri di zuɣu n ku o. N ku ŋuni a biɛli maa. A biɛli ka kahinda o ba o tana n daa ku o. O daa naan ku tooi Ma biɛli maa yi pa shɛli yaa. Naa zuɣu a gba O daa naan ku tooi dama o daa ka bukata din yɛn. Kan kana ka a ku tooi gban tiŋ Man kuli ni ti ta kahi ma a biɛli ŋɔ naa naan ku tooi. A biɛli daa bi mi bia ni diri shɛli. Gbubi marafa. Oi a Ka ŋma di bɛ ʒiri. gbaaga. A bi ŋma A bi ʒiri. gban tiŋ naa bali ma. N bali n Ka kama tuma bɔ. hali ŋma ʒiri ni. N bali. A daa duɣirila kpaligu ni dee yɛlim dee. Yaa ma daa duɣirila wa daa dihirila kpaligu n sani duɣiri Ka ŋma ʒiri a yɛhi a tiɛ ni dee. Mani n daa kahiri Ka shɛli mara n tiri a ma ko, eh. Ka gba dɔɣa. Yɛn bela dundɔŋ maa ni Ka bi dɔɣi ma. Ka bi dɔɣa. Ka- N daa kuna ka- paagi a Hey, ma nyini, ka o na nyini, dɔɣiri mi chɛla, ka n gba daa chɛla, dɔɣira. chɛla, Eh. chɛla. A bi ŋuni ka m mini o nyɛ yim. N A bɛ- daa dɔɣiri ka dɔɣira. A n ba dɔɣiri maa. Ai, A bi o ŋuni biɛli ka m biɛli mini o nyɛ a ka Ankara. Eh, ni bi ŋuni. Ba ka a kpee nyɛ, eh, Mahamari ko bɛ Ankara maa. Ni A Mahamari kpee ŋuni. o kuna. Mahamari ŋuni. Ba piri tali zuɣu a kpee nyɛ o. Nyini. Ba piri tali zuɣu. A ni N ni ba zaŋ mi nyɛ a pa- nini. n zaŋ mi pa A ni ŋuni ma ni ba- ka naan dɔɣi a ni jɛli. ni ba- ni ba nyɛ a Ba nini. n nyɛ ŋun nini. Nyini, ni ba N nyɛ ŋun nyɛ a nini. nini. N nyɛ ŋun- Naa Ai, zuɣu. ai nyɛ ma ka n shiri, a nyɛ ba piri tali la zuɣu, a nyɛ Ŋuni. yɛda tuzɔbili la zuɣu. Wai. Nyɛ ma. N dɔɣi tɔŋ laara. N dɔɣi kaman jɛlili N zuɣu dɔɣi ka o tɔŋ chɛ. laara maa yaa. Naawuni zuɣu ti ku ʒimi ka n ba mɔro ka o bɔhi ma dɔɣa ka n dɔɣi tɔŋ ŋmaa nyuɣu. Nyin ka ti ŋmari ma ʒiri. Ka ara bɛ- Ni ka a kuna ti yin ka bi naan dɔɣi ma. Ka ara bɛ- eh. Naawuni zuɣu nyini. Eh. Hey! Ka a bɛ ka ŋɔni. Nɛma ka nya. Nɛma. Nɛma ka nya. Oi. Nɛma. Din taha na yɛli ka chɛ. Din Yɛli taha ka ka chɛ. Din taha na yɛli Naawuni ka chɛ. Dagbaŋ ŋɔ. Eh, Eh. eh. Polinsi niŋ din kana ŋɔ. Bɛ kpe chaŋ ni ti bu nachimba ka shɛli bi niŋ. To. Ka n yɛbi ka kpɛm fiɛbi bihi ŋɔ yiŋ zɔŋ ni. Eh. Ka human rights nim boli o. Ka polinsi kari nachimba n chaŋ dan yaa na yaa ti gbaai o ka shɛli bi niŋ. To. Naawuni di pa ni ka yɛltɔɣa shɛŋa ŋɔ zuɣu n di yɛn ŋmɛ o kuwa. To amaa Dagbaŋ fɔro Naawuni daa alibarika ni. Eh? Dagbaŋ yaa na yino ka ti bɔri ni di. To. N po Naawuni zuɣu ti bi ku gbaŋ ŋɔ ban deei bi zabili. Din deei bi zabili. Eh? Ka Dagbaŋ yaa na yino ŋɔ mi. Naawuni zuɣu ŋun ku lahi niŋ gala o yin ka teei paai ti ŋmɛ n kuo la ka tirapu mi Dagbaŋ. Ka di pahi dini. Ehe. Kɔ Man di daa doli nyɛmi a, ya nyɛ n yɛbi ya gbuŋ na. Dinda. N yɛbi ma pirigu lana. Ayi. Ni n da yaa na. Ata. N ti paai nanim polo ni ŋɔ. Anahi. Bɛ niŋ nangban yiŋga ya. Ami. N boli li kpunkpaŋ mɔna. Eh. Ka ti niŋ li zaman lafiya. Eh. Fata lafiya. Ami. Ka ti mali li. To kpuɣi maa. Ba naa so ti daa yi bi mali. Eh? Eh. Yaa kpuɣi maa ma. Ti daa yi bi mali. Eh. Eh? I ba piri ʒi ŋɔ. Zaŋ ʒi maa ti maa ka dun dun. Oi. N zaŋ ba piri dɔɔjiri ya tɔm. Eh, eh. Tɔm. Naawuni gbubi ti ni tɔm. Di la Ai waya. daɣiri yi. Suya naa ka kpunkpaŋ tɔm maa bi ŋme. Di ku ŋme. Naawuni ku chaɣiri Yino ŋme. sun naawuni ka di ŋme. Naawuni ku chaɣiri ŋme. Bo yɛn chaɣiri ŋme. Naawuni gbubi ti o nam. Wai, amaa n kum bɛ ku shɛli ŋɔ. Eh, a biɛli n daa kpa. Bin kuwa la. A biɛli maa kana kama min la jɛli ni muɣisi ma yili ŋɔ muɣisiri shɛli ŋɔ ka a kana ni a ti fa ma bahi. Eh. Ma di zuɣu ka n di lan bo, eh, baʒini. Eh. N yɛli baʒini jɛlili ni niŋ ma shɛm ka o kpɛna asiba ŋɔ. Eh. Kama mi ni o yɛn kpɛmina ti saɣisi bia ŋɔ tima. Eh. Ka di ti nyɛla baʒini ku ŋmala fiɛbisi din saɣi fiɛbisi. Eh. Ni o kana ti fiɛbi ku bia. Ka m mi kari o din ka o ku yiri ka a mi kpɛna ŋɔ. Zabila bi kpi suli o. Di bi nyama. Di maa ma shawara. Di bi nyama. Eh. Bia di bi nyama, zaŋ a marafa yi. Naawuni zuɣu ti kuwa ka ba ma ti kpari zuɣu. Kpɛmina, a di zaŋla dabilim Eh. n zaŋ kpɛna ka ti zaŋ li nam bɔɣa yi. Ka ti teei buku loo yɛla. Ka teei buku loo yɛla. Buku ŋun loo. Eh, n bɛ kuwa. Buku ŋun loo. Ka bi kpari ma. Bo, Amaa a nyɛ. miligim ka che o. Ni wahi ka bi baŋ yaa, Dagbaŋ, bɛ daa pun pa suɣa ni naari shɛli ni zaŋ a chaŋ ni. Ya, na yɛli, Eh. na kam tooni zaŋ ma chaŋ. Labi o. Ka n gbani n zaŋ yɛlimaŋli ka di tum tuma, ma ka di nyɛ tim. Naa n-kani Dagbaŋ ŋɔ ka a ni zaŋ ma n-gbal o tooni kamani ka n lihi di la naa maa ninni ka dabiɛm mali ma, dama m mi ni daɣiri kam puli ŋɔ ni. M bi biri zamba. Ka zaŋ nyu ku a yidana, ka zaŋ nyu ku a yidana. A yɛ bi maa, a yɛ bi maa Jalilu, eh, o kuli nyula vari hali ti bahi yoli. Ayi ma va nyuriba bina. A nyɛ Mamariya, eh. Mamari ŋɔ bɛ Ankara. Ankara polo. Ŋun mɛ yili ŋɔ ka a kaani shee ŋɔ, a ni mi n-gbe yili ŋɔ tatabo. A ku yiɣisina yili ŋɔ ti to a ni mi bɛ di ni. A nyɛ Mamariya. Di ka taali ka ku sɔa. A yɛ bihi ŋɔ bin goli ba ka ŋmahi ba foto nim. Ye wum ya bo kaami bihi la mi kaami bihi la mi. Bin mali ba kpɛri dinni. Yaa bihi bipuɣinsi noli ka ba di niŋ taba a bi lee be a yiŋ ŋɔ. Bin yɛli ni paɣaba kpuɣiri paɣaba la ka a yiŋ ka di pili. A ʒiya zanimiya. Ni wula? A ba a ʒiya. Asibili yini zaa ka yi gbubi shɛtɔɣani ŋɔ maa ka din ka a lan ʒiri chani nimaani maa. Di zuɣu ka a taɣi ma zali ya ka a be ka ba ʒiri ŋmahi fiɛbisi pali o nuu n-kana ni o ti fiɛbi ku Jalilu. Pirila Jalilu ŋma ʒiri pa o zuɣu ka daa yi di chɛ nini ti o, ba ʒiri ni bɛ yɛn fiɛbimi ku Jalilu. Ka ʒiri maa zuɣu ka o di yɛn fiɛb o maa. Ka ʒiri maa ka ŋun ba ʒiri chaŋ ti ŋma m-pa ma ŋun ɛɛ Ababu Siimii sani maa. Ni mani n-daa dii ba nyɛvili, ka malifa shɛli o ni di buɣi kpɛna ŋɔ maa, ma mi yi di chani ni ti o, o di yɛn ŋmɛmi ku ma, ka yi niŋ wula? A Babu si mi di bɛn ku ma mi. Chɛ ka n chaŋ ti liri m-paai ba ʒini. Chɛ ka m paai ba ʒini o yiŋa nti chɛ ka o baŋ ni n kul ʒila ŋɔ ka bi duɣi. A ʒiya, paɣimi suhir o, ninkurugu n-nyɛ a, zaŋmi a suhu sɔŋ tiŋa. Maa lan chani maa, shɛtɔɣani maa ka a lan ʒiri chani nimaani maa. Oo, ka yi ʒiri shɛtɔɣani chana ka o ŋmami ʒiri pama, ni man daa dii ba nyɛvili. Ni man ŋun ʒiya ŋɔ, man ŋun di wahala hal ka a ba ti kani, ka n lan mali ya diri wahala hal ni zuŋɔ, ka Jalili bia di n zuɣu ŋɔ. Ka na. Man ʒila duu, a ku chaŋ yili maa ka binshɛɣu ti niŋ a yaa, to di bi lan nyɛ maa. A puhi ma tuma, man mi tum o. A chɛ ka n ŋma fiɛbisi taai a, man din ni nyɛ shɛli m-bɔŋɔ. N ʒila duu. Man ŋuna so na ʒini dabi yili ka m bi tim o yili labisi. Yɛmmaŋ ŋuna so ʒini dabi yili ka m bi tim o yili labisi. Din niŋ saambu dini n-yɛn niŋ sabuɣa. Man chaŋya ka sonya maa ti yɛn niŋdi bu bia maa. Kpim nyɛla zaɣ viɛlli ka a yɛn zaŋ pama ka n yɛn kana ti n labisili ka a yɛn niŋdi labisili. To chɛla n bi labisi to ti mi ni ʒiya ŋɔ ayi mi bi booni o na yili ŋuna amaa din yɛn niŋ ŋɔ ŋuna n ku lan yɛla. Nyama, a chɛ ka m pun ŋmahi fiɛbi shɛŋa ŋɔ maa, di yɛtɔɣa kama ti yɛliya maa. A zaŋli chaŋ ni a ti bu a ku Oho! Kpim nyɛla zaɣ viɛlli. O ni yɛli maa to a kpimi. Kpim nyɛla zaɣ viɛlli. O ni yɛli maa. Chaŋ. Ma pun yɛla maa hali ŋɔ maa din to bin bɔŋɔ a chaŋ ka din ka a maŋa ni sɔnya maa. Ba mi binshɛɣu din yɛn niŋ. Din ka man ku ʒi kpe fabila maa. Yenge bashiri, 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 kula la wula, kula la wula. Ka a chɛ ka babu siimi ŋɔ ka o gbubi ma furaba ni o kana ti nyɛba ka a dii naagi. Nyini ŋun nyɛ m ma bia ka a chaŋ yidan ti zo bihi yiŋa n-ti yɛli ba ni man daa di yidan nyɛvili. N yo, a yi biri chikɔriŋgi ni ni o yɛn parili mi. Bashiri, shidiri ka a gbubi pa ba lala. Bashiri ka ŋun ni mani ti yidan nyɛvili ba shɛli. Ka nyini nyɛ m ma bia ka a chaŋ yidan yili bia ni mani n-ti o nyɛvili. A ʒe zɔra fi o. Ni ma n zɔri ŋubisi zani ma a ni ŋɔ ka daa a babu siimi yiri di nyɛvili a ni bɔri li shɛm. A ni bɔri li shɛm bala. A ni bɔri li shɛm bala. Ka daa je li ni bɛ biɛri shɛli ŋɔ maa a ni bɔri li shɛm bala. A kana a kana ti pahi zuɣu ka ti suhi Naawuni ka Naawuni viɛligi bia maa. N gba ni kpi a gba ni bɔri shɛm bala. Yi wumiya bo yi wumiya bo yi ʒi n guli wa zaŋ la zaŋ la ma ka nya zaŋ la ma wai mini bihi kara maa zaŋ la ma a baɣa ma suɣubirigu wai lɛmo lɛmo Sizzle, keep me going. Yeah. You are my sunshine girl, I choose to be with you alone. You know me is the reason why I'm made the queen of my life. You are my sunshine girl. I choose to be with you alone. Oh God is the reason why I made the queen of my life. Don't try to treat me bad. You are my hope, my life. No matter how they care, they can never be the same like me. Don't try to treat me bad. You are my hope, my life. No matter how they care, they can never be the same like me. Shabu bor me kabinyera, kashabenya shabu bora. La lambela dunia ngoni, nyamanyini jeshel matin kasongun bora. Shabu bor me kabinyera, kanyinya kayenaji. La lambela dunia ngoni, nyamanyini jeshel matin kasongun bora. Dunia malalambala, dunia malalambala, dunia malalambala, dunia dunia malalambala, dunia malalambala, dunia malalambala. Wula, wula Musa. Ka pun zaa kan ku zaya ka lihira ka garce n garce. Wula, anya ya eh? Anya zuŋɔ doo n naŋ zuɣu a yɛn toli doo yɛltɔɣa a ko yɛn kpimi ka bi paagi a saha. N mi ni kamaa din tooi nyɛla doo zuɣu bee doo n che ka a zuɣu biigi ka a tooi mali a maŋ wɛlisiri gindi kpɛma. Di zuɣu yɛn suhami ka a di yihi tɛhi shɛli din be a zuɣu ni maa ka a yihili ka pala a ni nyɛ yɛlli. Sista, n bi bɔri sheeje n takaya. Wula yaa mima. Wula ka ninsali zaya n tɛhiri o tɛha ka a kana ti gabiri ma tɛha. N yɛlimi ni doo zuɣu n che ka n chani gilindi maa. Sista m ka taali ka n yɛli. Taali ka a yɛli. N bi bɔri sheeje n takaya. Che ka di zani a first na a last. Cham ka cham ka n tɛha n tɛha. Wula ka ni zaya chani gilinda di nyaaya. Bɛ a noli n waɣa. Di saɣaya na n deei so. Ami, cham ka che kaman tɛha man tɛha. N zuɣu na biya pam. Shɛli ma kaman na tɛha n tɛha. N na tɛhirimi ni n tum tuun shɛli. A biiri n zuɣu. The palatale, mga promo yula mso na ya nyevele samata. Ninyi nka kuka, ayula yidi dara wana kala kelgeda. You are my sunshine girl, I choose to be with you alone. You know me is the reason why I made you queen of my life. You are my sunshine girl, I choose to be with you alone. Oh God is the reason why I made you queen of my life. Na. Ka puŋɔ kan ku nya n ku chɛ a yɛla ni ka yi gbubi o yɛltɔɣa ka di bɔba o yɛn ku waami ka biɛni. Di suɣulo. Aw mi bo. N ti kpee nya di suɣulo. Di suɣulo. Ma! La ilaha illallah. Ummaka, ummaka, sorry. Ummaka. Habiba, Habiba, Habiba. Habiba, Habiba. Ma ciao. Chalo, chalo, chalo. Chalo, chalo, chalo. Kuma ta yi mun ya fa. Aka ti sai kab kab ya na ngbalgin cheka. Zan An to so luma ka ma tin. Habiba, Habiba. Habiba. Yang she ya zo luma ma. Ma yang she. Ba mi ya yela ka kana ta fi. Na za abin malga ce ni. Zan chalo kai. Zan wa ban tuwo ko ta kan ban tuwo ban tuwo. Gan shi. Chalo, ni da rusuwa. Mole, ni ne. Di mo yela ne. Ami la za she. Anya mala. Anya mala. Kan zan shel ke kanon. Anya mama ama ki. Ko zan ne non la. Malgan ce. Agar ma ya ka to ma ni. Ami ko ka bayan ne. San ruwa sam. Malgan ce. Habiba. Hey! Mace azu. Habiba jira an zaku. Habiba. An zaku. Habiba. Fufu agba kaya ka men dwele. Kuma ka ti gbe ya. An zaku. Isin ma ce. Habiba, ara ba lo. Bu Bushɛm zaa ka n Ŋmaligi n-che. Yɛm sheeje ka a ma kpee m-bala. Wa, ni ŋmaligi ka yili che. Ŋmaligi n-che, ni ŋmaligi. Chema. Kpuɣi moto maa. Nyini ka n za kpe guli maa yaa. A ni po ti po ti a ni n-ku ʒini n doo yili ka bɔri ni a waligim mini biraji bia maa, Naawuni yɛn bɔhi a ti ma. A nya ka a mali paɣa, to dahin shɛli n-kani ka a yɛn nyɛ paɣa. Nyam sheeje. Zani ka n yɛla, yaa zani ka n yɛla, a di nya takahi yihira, eh, a di ko yɛn zaŋla binyɛra ŋɔ zali ka ti di ku kpe tab ni n-ku bu tab zaasa, ka a di nya ni di yɛn bɔhi shɛli. Nyamma sheeje n yɛla, a suhu ni zunzuli kani, zunzuli yi di be a suhu ni, a naan yɛn ni ti va ma. Nyini ka n ku yɛri maa, nyini, nyini, a yɛn ka a mali paɣa, to a bee n-nyɛ paɣa, a ku nyɛ paɣa, to a ni po ti naan woligim min o maa, to a gba bee n-nyɛ paɣa halli nti kpi. Garigim ma, zuŋɔ zaa ni ku doya turi ma, o, niriba na diri takahi o, o takahi diri fo zunzuŋ ŋubira, din garili, o biɛrim maa yaɣiya. Nyama, garigim ma, garigim ma, garigim ma. Ka bɛ ku turi o, a, so a bee n-garigi ma? A ku garigi ma boo? Garigim ma ka ti ku di tab zaa. A maŋ ni tooi nya, a maŋ ni tooi nya ka bin saɣim o, nyin garigim ma. Nyama. Garigim ma takahi diri fi zunzuŋ ŋubira. Shɛba na diri takahi zani zani yuun din be maa mi na zani kpe. A diri takahi kpabi zunzuli be ka a suli. Biɛrim maa yaɣi. Sheeje yoli daa duu ŋɔ. A ʒiya ka puŋɔ zaasa ka n bibigi o soli zuɣu tibu shee a nya ni n nya o shɛli polo. N ku nya o mi katiŋa n ku tu o laa halli na ni kpe din ku yɛn niŋ ka o suhu yiɣisi ka o bilima zabili ka ti ŋme taba. N di bɔri ni n bu o pam ka o bi garigi ma maa di zabi ma pam. A ʒiya a nya bɔ ni ku yɛri ka a ʒini maa a nya Biraajeli o mini paɣa m-be duu maa ni ka o mali o golindi ma. Mani ŋuna n suhu yi ti ku yɛli ma binshɛli shɛli laa n-nyɛ li. N suhu mi ku yɛri ma ni paɣa m-be duu maa ni ka o mali o golindi ka n yɛri ka yi bi garigi ma. Jalil maa o ko nyɛ doo. A yi doli nira ka o ti be biɛri yoli a bi chɛri o yɛla, a bi yiri o yɛla. Eh? Yɛtɔɣa bɔla bala maa, di lee kuli muɣisi wula. Jalil maa o ko nyɛ doo. A bi taɣiri doo. Di kpa wula, o yi bɔri paɣa so m-bala ka o mini o be duu ka di nyaaya. O dɔɣim Sahara beni. Yɛtɔɣa bɔla bala maa. A yi bɔri doo ka doo maa je a, wula? A daŋ kuli taari n-kuli dihi o na hali a yi barila moto kanna, a moto be a? Ka shɛf maa be a? Moto maa shɛf. A tɔ kpalimmi Jalili ni. A ti yɛn kana ka bɛ kpuɣi gari, bɛ kpuɣi bin gari din gari bala. Kpalimmi Jalili ni yɛn. Ee, kpalimmi Jalili ni. A ma nyin kulila a yiŋa nti diri a ka labirina. Asiba zaa ti ni ni za shɛli din na bala. A ni kuli kana labiri kanna ŋɔ maa ti ni be shɛli din na bala maa. Di zuɣu a ni chaŋ ti kpuɣi a moto ka a chaŋ ti kpuɣi a moto. Chɛ ma, chɛ mi, gari ma, chɛ mi sa. Naawuni zuɣu ni ku yɛli ma, Biraajɛli, a be duu maa ni, a ni za duu maa ti pɔri, to a ni yɛn sabilim. Ɛɛ, wa za ti pɔri ka o dɔɣi. Maa ka n sabilim na ba, a ni yɛn sabilim. Di saɣiya, chɛ ma, a ʒiya. Suhigu ka bɛ zaŋ kpe duu maa ni maa. Suhigu ka n zaŋ gbubi. O zo maa. Suhigu ka o gbubi maa. Ka wula ka ti? A gu, bɛ ŋub guhili ti ni bɛ duu maa ni. Bihi n-ku pali ŋmani maa. O ni gari maa? Ɛɛ, suhigu ka o gbubi maa. Ka bɛ suhiri suhigu duu. Ka bɛ yɛn suhiri la ti ŋuni? Ŋun ka lahi suhiri ti? Ma din lee gari ma ka m bɔhi naa. Ʒiya. Ti yiŋ ŋɔ. N ti di pam a zuɣu, di mi ŋmanila a bi nyari ni niŋdi binshɛɣu maa. Soma Duuma Naawuni chaŋ n-kuyisi di wahala chaŋ kpɛm sani, ka chaŋ ti wuhi ma zoobu, ka n zaŋ zoobu maa kanna na nti ti a. A paɣa naayila o ni tuma tuun shɛli soli maa zuɣu, di niŋ ni m bahi zoobu maa ka kpɛh o nuu ni. Nyɛ shee ŋɔ a ni kpɛhi ma yɛl shɛli maa zuɣu ka n kul niŋ suɣilo ka o turi ma maa. Ni shɛji ŋɔ zuɣu ka kpagɔri tooi ku nyɛ ma sambani ni n-turi ma. Ni ku chaŋ ti deei suhuri ŋɔ kanna, bia ŋɔ ku tuma mi hal na ti kpɛhila dundɔŋ ŋɔ ni. Naa lee nyɛ ŋuni? Yi ku chani chandi sambani, naa lee tooi ku nyɛ ma n-taɣi ma zali ka Mu'azu zali ma shɛji o tooi tuma. Ka a chaŋ kpaai yɛlli n-ʒi yɛlli maa na nti zaŋ yɛlli maa tabili ma, ka m bɔri ni n niŋ shɛm ka yɛlli ŋɔ yi ti zaa nuu ni. Ka bia ŋɔ nini bi tiɣi lala binshɛɣu niŋ ŋɔ maa, o kul nya ma sama o turi ma mi. N tooi ti hali man zaŋ a ti niŋ di ni yoo. Baŋsim ŋɔ ka bɔri ni nyini zaŋ ma niŋ yɛlli maa ni, ka man zaŋ a niŋ yɛlli maa ni. Yɛligu ka o baŋ. Ai! Daa ku bia maa niŋ loori ni ku o n-kabi ku o ka zaŋ o ka zaŋ o ka boli ma ka n kana ti nya maa m be ni yɛli niŋ shɛm. Mɔɣisi maa ku bia maa. Ah! A bɔhi ba shɛm o Mɔɣisi ti kpɛrila la, wula mana ku o? A bɔhi ba shɛm o ku tooi labisi li. A ŋmala ʒiri, ʒiŋmari nya. Ba ŋun nini guuri ka gbaɣino gusa ŋɔ binguriŋ ŋɔ, ninsal sangarili ŋɔ, ninsal biɛɣu ŋun kpe bia ka o lɛbigi. Ʒiri ka a ŋma bɛ ŋɔ bɔɣiri zolisi ka kum bɔɣiri ŋɔ, bɛn kurim bɛ nyuɣu ŋɔ. Shia ya nya, shia ya nya, maɣiya ni a laɣirila zoli. Maɣiya ni a chani kpɛrila yɛla ni kpɛri zo shɛm bɛn ka a barika di bi kpe a ni. Jalili ʒiri ka o ŋmari a maa. A yi nya a na ni binshɛɣu ŋɔ maa zaa ʒiri n-nyɛ li. Jalili Naawuni mali ma ti ma, dua Naawuni zooi ma ti ma, ni a niŋ ma alibarika niŋ a ni, a ni niŋdi shɛŋa ŋɔ maa zaa Naawuni yihi ma di ni, Naawuni dolisi ma, dua Naawuni dolisi ma, n ku yɛl a noli. Ʒiri din niŋdi ʒi ŋɔ maa zaa ʒiŋmariba, ʒiri lala ka yi chaŋ paai ka yi ʒiŋmariba, gariya kpuɣibiri ŋɔ ti labi. Kpuɣi ya di daɣ ti labi. Nyini, hey. Bo. Bia miri ma. Bia mi ya kana ti kpuɣili la, ka yi ʒiri o mi gari ma. Amro na ka paɣa. Gari ya ti kpuɣili labi. Hey, yi ku bia ni kpɛm, kpɛm a ya ni di yaɣi n-do ya yɛltɔɣa shɛli. Ti bi nya ma. Kuma. Ti bi nya bini. Ajama ya. La. Di bi nyɛ bili ka di naai. Di bi nyɛ bili ye. La. N kpuɣi labi. Din ni niŋ shɛm din niŋ maa. Di ʒi ŋmariba maa yi daa pa niŋ maa. Ʒiri ka bi ŋmariya. La. Bumbo din bɛ duu maa ni shee ka nyɛ. Bo ka nyɛ. Naawuni ni chɛ ka n Bo ka bo ka bo ka kpe duu maa. Naawuni ni chɛ ka n ba. Asibi Yisa ka a ku kpe ku kpe. Bo ti bɔra. Yɛ shee n bɛ duu maa ni ku nyɛ binshɛɣu din bɛ duu maa ni. Amaa suhuri Naawuni pam ni din bɛ duu maa ni din nyɛ alifani. Hey, yi ka gɔra, yi ka gɔra, ki ba yira, yi ka gɔra. Bɛ ka, garimiya, bɛ ka, Naawuni chɛ ka bin bɛ duu maa ni din nyɛ alibarika ka di ka kuri m-ba Naawuni. Bɛ ka bɛ yɛn chaŋ shɛli, shee ti nya binshɛɣu din bɛ duu maa ni. A duu maa ni ka ti bɔri. Ka a mini ba duu, di bi mi yɛn kpɛm. M mini duu n-nyɛli ka yɛn kpɛm duu. Jalili, zo so ŋun kpɛm ŋɔ maa, Naawuni ti ma nasara zo maa zuɣu. A zo bia so ŋun be duu ŋɔ maa ni, Naawuni ti a nasara. A mali mental problem pam. M bi mali mental problem, a daa duu a zɛ chɛ ka a zo damiya. A zo damiya pam. Ni wumiya ko, Naawuni ti a alaafee. Naawuni ti a alaafee, Jalilu. Naawuni ŋun ti a alaafee n-ti ma. Shɛjɛ nyo. Di pa taali. Shɛjɛ nyo. Di pa taali. Di pa taali. Shɛjɛ nyama. A jɛ nyama. Ka nyɛ ni tuba maa. A jɛ nyama ka to A ma nyama. A ma nyama Jalil. A ma nyiriga. A ma nyama Jalil. A ma nyama ka tuma. A ma nyama. O ma ka tu. Mani A ma ka tu. A ba. A ba. Bibi ŋɔ na yɛ buwa. Aja. A za a nue chaŋ ti kɔrɛ tima bɛ o. Ni bi tuma bɛ o. A ʒiya ti kɔrɛ ka ti kpi. Duu ŋɔ maa. Shee ti chɛri. To kpunkpan. Nyama. Ʒiri ka ŋmari maa. Binshɛɣu. A ʒiya. Nyama. Shɛjɛ so ŋmana ka nyɛ bɛ zaŋ shɛli so chi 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 ni o chaŋ. Ba chɛ ni o chaŋ. Ma ʒiya bɔri na ti nyɛ. I'm a problem pam. Ka problem I'm a pam. Ka problem ka di gama. Nyini. Ka problem. Ka yɛli yɛli ka o bi chɛni tiŋa. A ʒiya nyama. Nyama. A ʒiya. A ʒiya. Ya zal jalali wal ikram duma la Naawuni. Duma la Naawuni malimi Jalili tima. Duma Naawuni viɛligim Jalili tima. Duma Naawuni niŋmi alibarika niŋ Jalili ni. Duma Naawuni bia kam ŋun be dunia nyaaŋa sɔŋ duma Naawuni ba m-ba ti ti. Naawuni niŋmi alibarika niŋ bia kam ni. Duma Naawuni dolisim dabili kam. Duma la Naawuni zom dabili kam nambɔɣu. Yɛtɔɣa shɛli din paari ma dundɔŋ ŋɔ ni ŋɔ yɛtɔɣa bole bala ŋɔ ka yɛn zaŋ ti paai. N ka afaŋ ka baɣa. N ka afaŋ ka baɣa n ka ŋun pahiri n zuɣu. Duma Naawuni zom ma nambɔɣu. Duma Naawuni. So office, tin di ku gbaai shɛm office maa. Ti ku yɛn niŋla laa ni so ti ku paagi tin ku gbaai shɛm office maa. Laa ni o ka ti yɛn niŋ. Okay. Inspector Mahmood from police headquarters. Ajiya Dimsoro abi ni Abdul Jalil. Ti dila lahabali from Ozo. Okay. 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 Anya nyina kana ti yɛli ŋɔ maa a kpaŋ a maŋ pam. A yɛliya ni luɣuli ni nyɛ o yiŋ maa a ni yila case maa puuni maa di zuɣu din yɛn niŋ shɛm nyɛla din nyɛ nyini n kana ti yɛlli maa n tu ni a labi yili maa ni because a bi labi yili maa ni ka yi kuli a yiŋ pumpɔŋɔ ŋun zilisi ti ti kani ŋun zilisi kaman nyini n zaŋ hali a ŋmaligi gba ka bi kani ŋun zilisi kaman binshɛɣu niŋbu ka a chaŋ maa di zuɣu. Ti niŋ ŋɔ maa di tummi ti yɛ shɛm maa kpɛ maa yɛ shɛm maa yɛn tummi. Nyama a nya a ʒiya hali a ku bi yɛma maŋ dihi tabi ni so yɛn bala ŋɔ yɛma ku lemi asiba shiri la hali ni o ku sa du ŋɔ o naba ŋmaligi o ku zami ni ŋun ku bɔri ŋun kpɛna duu ŋɔ nti niŋ bo o na ta a bidirigu duu waa kpɛna ti niŋ. Muazu maa be yili ŋɔ be o kani. Ka Abdul Jalil kpɛma ti search duu maa. Ti bi yoori duu maa asiba zaa ka ti ni ʒiya hali ka yuŋ ŋɔ ti zibi Ti kpahi bin yoogi. Lala. Ti cham ti search duu. Bi ku yoo di ma ti niŋ wali ʒili kpɛ. To yi niŋ ku ʒiya ka lihiri. Wai n ku so Abdul Jalil o yaa saɣila la. Kpahi Ni ba ŋun nya bala so to kpati dun dɔla ba kawla ka ŋun zaɣ sɔrɔ ko yiri nɔ karimu karimu. Zomiya. Aisha. Aisha wula. Nyini nyɛ Abdul Jalil. Ŋun nyɛ Abdul Jalil. Nyini bee ka nyini Abugum. Man nyɛ Muazu. Abugum daa. Abdul Jalil. Abdul Jalil ya. Ɔsiya. Officer. Ti search ma bimbo ka a zaŋ zali ma. Malisani. Malisani. Ka bimbo tana mini suu zaya. Muazu. Iku wo ma. Ha? Ma. Ma. Ajiya a confirm ya bo. Jalil. Ajiya. Iku wo ma. Jalil. Yɛlli maa ni paai shɛm maa ya. Ka ti ni tɛhiri shɛm ka di niŋ maa. Yɛli ni yɛm da kpɛma. Ka o niŋ bo, ma nyini nyɛ o baŋ aʒiya. Yaa bini N ti ti nyɛ. Aʒiya, aʒiya, ti ka saha, ti ka saha. Ti ka saha ni confirm maa so. Ka kpɛ ŋma yɛrila yɛlimaŋli ka yɛra, o ŋma ni shiri. So i di yɛn muhim ni trunk maa ni. Eh, ka na nyɛ like ti na aʒiya. Zaŋ ba ka ti chaŋ, zaŋ ba ka ti. N muhi ŋuna wula ka yɛn zaŋ ti pahi da kpɛma? Ka o yɛli dini? Aʒiya. Eh? Chama, chama. Oi. Mini yɛn doma. Una dan di ʒiri ʒitimsa ka nyin ti le yuli ni man bi simsa ti ma chɔɣu be ka ti ma nyimsa ka man ku tooi fɔbili ni yɛtɔɣisa ma ni zuɣusimli bɛli ma shɛli yi nyaangi ŋɔ ka n baŋ ma yɛla miigi ko guura ma naanzuu niŋ mini ka n zɔm ma domin yɛla n daa balansi ti ka ŋun yuli ni min o ku kpe Naawuni n daa dahimmi ti ka ŋun yuli ni min o ku kpe. Ti wahala ŋɔ o tamya lala n-nyɛ ninsala na so ŋun ti ka zuliya chaŋla Naawuni ka tooi zɔya n zo suŋɔ leegi o tuliya ti yɛla ŋɔ di jaya na so ŋun ti ka zuliya chaŋla Naawuni ka tooi zɔya. Nama kun fati nyama nachimba pam pori kpira ka di nyɛla dunia nam tiɛri nyama paɣasara pori kpira ka di nyɛla dunia nam tiɛri nyama salim zaŋla bi maŋ bɔri dunia ka tam biɛhigu yɛla yaa. Ya ka nyɛvuli bɛ loori ni nyɛvuli dibu a bin zuɣu ka zuɣu yɛli. Aʒiya ayi ka wula ka yɛn niŋ oi. Mama, mama. Nation, top nation, Gadam nation, Gadam nation. Baba pamkurgu dum wa ya fanta bai, ya fanta bai, ya pole kile be ka beru wa ya kuti. Ya fanta bai, ya pole kile be ka yitar na ngoyen kuma. Mummiya, ya umma, muna da lamda jirjitimsa, ka yin tile yuli ni man bisimsa, ti ma chɔɣu be ka ti ma nyimsa, ka man ku tooi fɔbili ni yɛtɔɣisa ma ni zuɣusimli gali ma shɛli yi nyaangi ŋɔ ka n baŋ ma yɛla miigi ko guura ma naanzuu niŋ nini ka n zɔm ma zuɣusimli gali ma n yi nyaangi wa ka n baŋ ma yɛla miigi ki guura ma naanzuu niŋ nina ka n zɔm. Zuɣusimli nyaɣisi nyɛ yɛla yi boobu ko gbaari ki ŋmaari nyɛ ashiri gulurigu yɛli kan chiisi n tahari nyinyɔni ku o chomo bu dubu no min gaari je bɔbigu wali ka taalin zo lɔɣu mu o zuura top life puuna ni.